Mi cha·e pijok gumi. Tarijok. Dongjajok, abi donga ronga. Angni dongja dongjao. Angni nugipako bia rok. Nai, angko knabi ono. Na·simangko dongna rokba. Aro da·o ja bawangi changgni. Janggil. Kam ka·naba nangamang, ano bachin ano ba manga. Nokoba dongja. Ei, bongjokon. Bachan aha roa mangsilani ai. Ai, acha, des kasir bini ai. Nokko mamang gonangna nangamang. Are kam ka·na roa mangna nangaha. Nangko mina, mi on·suko kam ka·na iangaha. Anga kam ka·na iangkuna. Maibarangko, sarirangko, nokterangko, roke saroke donsukne. Anga kam ka·na iangkuna. Anga apal sam pikna iangtakunane. Gru pikna mangana. Kam ka·na mangana iangkuna anga. Abiba kam ka·na ianga. Nokko dongaba ade. Kempena ade. Gumi an. Ida gita. Abo gita gita. Rokom rokom dakcha. Rokchakerang. Rokchakerang dakaha. Abi ka·engan sakoha namnaman. Iarangni a·selna rama ina namja. Bamboo shoot-samrangba bang·a agribia. Ram, ram, uachingko ian man·ja ru·aten, saman maiko agangen. Bamboo bang·aming, ru·at bang·aming. Uakba dal·bom dike, mala mala. Dal·ade dal·bebiongjok uakba. Kalude alamala. 5000, 6000-rangde man·ajok palude. Su·e cha·o nambat noakon palana batide. Cha·raba sikbiongo be·enrangkoba. Su·e cha·o nama batna ia bako palana bate. Hei, jawa cha ino biko paletjigode. Cha nokni manderang baksa golpona nanggen. Ikoba jakoba. Chance-de namoaria abigipani nokko iamo dongjamiting somoion jekoba jakoba dakna nanggen. Da·sion abigipa angna agana. Apalsan pikna iangna nanggen nimina. Da salde abigipani sam pikna iangmiting samdonggipango. Dokbin man·tangna nanggen. Ne, iangani? Oi, chanok, chanok, dongsubo. Ihi. Da·alni chirarako bijakan songgrok gari dona ia. Ish. Iako cha·na jokja da·alni chirarako iko ia. Ish, me iako cha·na jokja da·alni chirarako ia. Ish. Cha·ja ringja de, dabakode. Sibongbang amrokmang song·e dongode. Chong, chong, ka. Nokchan napi donga tu. Nokon bia gijik donga kongkat. Ale. Jokjong bia. Ia uni kingking biko anga. Bos na iang chen imung. Mokni ni bia mung gong telja daka. Tade bia gongjani jokjao. Gongnang nanggen bia. Watchana angni i·bawa chakade ka·chika daka ia mandeo. Konga dal·de. Golpona chance namaniha, golpona ibong bia angna chakade ka·tang pulong bia. Sukan bia bachok na yang bia. Anu. Mia. Ye, asu mi cha·baniko gue cha·na gual ong·ore. Ye, gue ra·bajangna. Anu gue dongamo. Gue, inon donga, donga. Nikmingsa daka, ha? Gue, a? Nikmingsa daka, kon sabo donga, donga, bangba. I jakko mes, jakko sekarang, woi. Tom, tom, dong. Bana me, tom, tom, daka. Na. Hei. Sako dongna moa, ang dakan. Dongja. Sako dongna moa. Dongja. Nanggomi dongode. Darangkoba dongna man·jawa. Apa? Man tek tek jawa darangkoba dongna na. Angan nanggomi dongo da dipate. Na, da·o bacha katgen na. Nanggomi dongo dongna. Sako man·cha, mikcha agan. Aganbo. Agan agan. Mikcha dongjani. Mikcha dongjang ode. Nade. Angkon dongna nangai najok. Nangkon. Dongna nangge, nade, angkon. Nigade, muskil donga. Ina dikki nanga nangko donga jok, abi donga donga. Nang abi dongoba, dongna nangge. Jokjawa. Abi donga donga nanga nangko, abi dikki dongna jok. Abi dongge jokko nanga, mai dak, mai dakki nanga. Dong, anga dongge dongna jok. Abi donga donga ja, mama ja. Ne, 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 skatang dakna bene, angni donga dongona. Man·jawa. Bani abi donga, bani mam donga. Ade. Namnikjang ade. Abi darako, abi darako, askara koda ade. Namine nane? Isking tang ako de muskil donga na. Ako dongsogiparangba kam ka·ama, ka·sukubongama. Kam ka·na donangaming. Ako donggiparangba. Maina hakra puru ruari parangko. Nokon andi dongna sikja rongjok. Maina ha nokoa dongna sikja rongjok? Noko dongna kenrongjok. Maina kenbea rongjok nokoa? Maiba daka? Dongpanara ha·maronga, maiba dakna. Dongpanara ha·maronga. Ma ange dongja dongja roparonga nang·koa? Mitjaronga nang·na. Aganjae bang·a dongbate ropan. O, bia angni dongja dongjao. Angni nogipako bia ropchringongakon. Gipinkoba angade dongna man·jawa angade. O, bia angni dongja dongjaoha, nigi daka dakbionga nang·ko. Nokchan napi dong. Da·o bia batchaha. Thik ka·gen biko anga. O, bia angni dongja dongjaoha, bia nosarikoba, jongsarikoba ropjringa daka dakbionga bia. Atanga biko anga, thik ka·gen biko anga. Chingming dongpana, cha·pana gongjaen, gongjaen. Bia rokom chokom daka dakbionga bia, nosarikoba, jongsarikoba bia. Ka·saiba, nokoba jakkalja dakonga. Rokom chokom dakjringa dakbiongade, angni dongja dongjao bia. Chingming dongpana cha·pana sikjaen, bia nokuriba, jongkuriba, angni dongja dongjao ropa dakbionga, rokom chokom daka dakbionga bia. Bini seng·a dakako nigen anga. Ia nokoni katangjokode bia bacha bia mipal cha·gen bia, bano cha·a bia cha·kan. Bano bia donga bia. Maiha dakbionga na·a anoko ai? Mai daka? Mai daka? Na·a angade? Nang·e angko knabionga na, dal·a daka daka nonjono. Anga dal·a dakama na dal·a daka? Mai dakako? Ge na paraja na·a. Angko andigen ba bionga ia. Dingdingbo na paraja na·a. Na·a noko donggenma na·a angoni katgen na·a? Maiha dakaming? Dakja? Mai dakaming anga? Maiko ano aganbionga ia? Mai angko bia bu·e nang·na aganjok ia, ka·dinge bu·roke ruakoa. Ka·dinga bu·roka? Ka·dinge bu·roke rua ong·ode. Hai, chane kusong. Aya, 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 aya. Maiha dakaming anga? Aya. Ai, noksa nakso. Aya, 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 aya. Mai dakani ano nang·ba? Na·si angko dongna ropa. Nang·ko dongna ropa. Maiko aganonga, knajok na·a? Knajokma? Bu·arangko, bu·arangko. Bu·a? Na·a bu·e runa namani biko a. Me·chikko disa. De, bu·ja, angko dokna am·pila bide, dokna am·pila angko dokchaka bide. Bu·ja bide, bide dokpi bide angko. Ia nokon bu·en. Adikama adikja. Na·a noko donggenma katgen? Adikare, adika, adika, watbro, ia una chotrak namujok. Adiken ue, seng·a dakgipade. Ayau. Satik dani hena, nosariko, jongsariko, angni dongja dongjao rokom chokom dakama? Aya, jabani bu·arangko na·a. Na·a ino dongsubo, anga ichina noksa napang hena. Mandeni gualaba ua. Da·ode main dakna am·ojok angkode buride. Iako ra·en bia ia nokoni bak bak katangkan bia ra·eming. Natgen biko inan. Ha, ia nang·ni basket-o, nang·ni chola ba·ra, iko ra·eming ang ekjok. Aya, buri, kema ka·bidangko. Kema ka·ko changsengkode. Guale jakbate angni dakmanako kema ka·buda. Angko changsa mangmangkode kema ka·e rakkikulbuda. Aya, anga da·odin dakjajokore buri, kema ka·bo angko, aya, ang guale jakbate. Kema, kema. Angko kema ka·genma, ano kema ka·gen ang? Aya, anga nosarigipaba kema bi·nuare. Da·odin dakjajoka, da angko rike walabo. Ano, iba inna. Aya, kema ka·bo, nosarigipa, kema ka·bo. Nang·ko kema bi·ong hana. Dakjajoka. Da·odin dakjajoka, nosarigipa. Nang·ko da·ode. Rokjajokoa, tingjajokoa, nosarigipa. Da·songa angkoa nang·ko mikoa rakkiama rakkipiljajokoa ma. Angkoa. Angko kema ka·pijok anga guali jakwate angko rokmajok, tingmanjok. Nosarigipa kema ka·bone. Punishment-ko ra·genma, na·a ia noktangoni katgen? Aro da·o jak bawange changgni dakkubo. Ong·jok, ketchinajok, da·ode, gipin me·chikna denggu dakgipa, masu dakgipa. Ketchijokonba. Aya, ketchi ong·jok, buri, ketchi ong·jok, aya. Da·o changsade dakjokonba. Aya, ka·mang jongajok anga, indakjajoka, kema ka·ejok angko. Noksa napangjok. Aya. Napang noksa, ia basket-korang. Aya. Uno indakode, punishment-ko on·jajokko, nokoni, ia noktangoni jol jol katangna nanggene. Anga indakjajokore. Asonge dongebojok. Anga indakjajokore changgipinode kema ka·ebojok anga ia guala dal·a guala anchakjok. Ia bojok noksa. Anga da·ode indakjawajok. Da·ode kema bijokko. Mai dakgipa me·apa jikni kosako jik, jikni kosako jik. Dakdenggua daka ia me·asa. A·drang maharina report-ode janggil sa·dike inruna sikama ia mandede.